A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeux Jiem En. Laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en korv-lienh yie, bun yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv dienx taaih. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en bun mbuo maaih qangx duqv caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Ih hnoi mbuo yaac aengx fih hnangv nyei yiem Ko^lo^si da'1 zaang 15 mingh taux 20 yiemc. Mbuo oix mangc taux Ko^lo^si da'1 zaang 15 mingh taux 20 yiemc. Ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv taux Ziouv Yesu Giduc zoux hlo jiex maanc muotc. Ziouv Yesu Giduc zoux hlo jiex maanc muotc. Maiv maaih haaix dauh gauh hlo Ziouv Yesu Giduc. Ndaangc mbuo oix jiez gorn mangc naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng, porv mengh naaiv douc Ging-Sou bun mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv orqc. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, weic zuqc meih hnamv yie mbuo ndaangc, bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz, zuoqc yie mbuo nzuonx daaih benx meih nyei naamh nyouz. Maiv daan hnangv naaic, Ziouv aac, meih yaac longc meih nyei douc waac mienh fiev daaih nyei Ging-Sou, weic zuqc meih hiuv gorngv yie mbuo baamh mienh se gorngv kungx sienx liuz meih hnangv, maiv maaih Ging-Sou doqc nor, yie mbuo maiv haih hlo faaux. Maiv maaih Ging-Sou zoux yie mbuo nyei gorn-ndoqv nor, yie mbuo nyei sienx fim haih mbungh mbienv, haih mingh mingh daaih daaih, ei jienv guoqv zaangc mingh. Mv baac maaih Ging-Sou zoux gorn-ndoqv nor, cingx daaih haih souv duqv wuonv, haih mangc dingc Tin-Hungh, haih bun yie mbuo nyei sienx fim hlo jienv faaux weic zuqc Ging-Sou nyei waac. Liuz bun yie mbuo nyei sienx fim haih souv duqv wuonv taux mbungh mbienv nyei deic-bung fai mbungh mbienv nyei guoqv, dongh yie mbuo yiem naaiv baamh gen nyei guoqv. Ziouv nyei waac yietc liuz maiv goiv yienc, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh yietc liuz ziangh jienv. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh oc. Laengz zingh Ziouv nyei hnamv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng porv mengh naaiv douc Ging-Sou nyei zien leiz, bun yie mbuo lomh nzoih caux jienv hoqc hiuv. Tov Ziouv koi yie mbuo nyei hnyouv, koi yie mbuo nyei m'zing, lingh wuonh nyei hnyouv, lingh wuonh nyei m'zing, haih mangc duqv buatc Ziouv nyei fuqv, haih muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, haih sienx kaux meih, haih sienx joux-joux waac dongh yiem Ging-Sou fiev cuotv daaih. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv nyei hnamv, laengz zingh Tin-Hungh. Tov meih korv-lienh yie zoux Ziouv nyei bou, porv mengh fai zunh naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, bun dauh dauh mienh muoz-doic muangx liuz hnangv Tin-Hungh nyei waac daaih taux ninh mbuo nyei maengc, haih ceix ninh mbuo nyei lingh wuonh. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Tov meih nzaaux nzengc, fioux cing-nzengc daaih, benx Ziouv nyei jaa-sic longc weic Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv mingh bun taux dauh dauh mienh muoz-doic. Tov Ziouv ceix fuqv dongh ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz fih hnangv nyei, bun ninh mbuo nyei maengc duqv nitv fatv Tin-Hungh, duqv souv wuonv yiem Ziouv nyei zien leiz, duqv taaih Tin-Hungh, hiuv dingc Ziouv Yesu Giduc zoux hlo jiex nyei Ziouv yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc oc. Weic naaiv yie cingx daaih jouh meih daux gaux, dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo koi Ging-Sou yiem Ko^lo^si. Ko^lo^si da'1 zaang 15 yiemc mingh taux 20 yiemc. Ko^lo^si da'1 zaang 15 mingh taux 20 yiemc. Yie oix manc-manc doqc naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, dongh ndau wuov haih doqc wuov deix gan jienv doqc jienv mingh. Mv baac dongh mbuo doqc maiv gaengh mbiaangc fai maiv maaih Ging-Sou nanv jienv yiem buoz ih zanc nor, bun mbuo manc-manc muangx jienv mingh, yiem hnyouv daux gaux. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yesu se dongh mangc maiv buatc nyei Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Ninh zoux Tin-Hungh nyei dorn-hlo yaac gauh hlo jiex zeix daaih nyei maanc muotc. Tin-Hungh longc ninh zeix yiem lungh yiem ndau nyei maanc muotc daaih. Maiv gunv mangc duqv buatc nyei fai mangc maiv buatc nyei, yiem ndaamv-lungh zueiz weic nyei, zoux ziouv nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei, Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn zeix maanc muotc daaih, yaac zeix daaih weic ninh. Yesu yiem ndaangc maanc muotc yietc zungv yaac bangc ninh maaih yietc nyeic. Ninh zoux sin nyei m'nqorngv se dongh jiu-baang nyei m'nqorngv, yaac zoux gorn bun sin ziangh jienv. Ninh dongh daic mingh aengx nangh daaih nyei daauh dauh, weic bun ninh yiem maanc muotc zoux da'yietv. Weic zuqc Tin-Hungh ganh dingc bun ninh nyei Dorn maaih Tin-Hungh ganh nyei fiem-fingx dunh yunh nzengc, yaac longc ninh bun maanc muotc caux ninh horpc hnyouv. Maiv gunv yiem lungh yiem ndau nyei, ninh longc ninh nyei Dorn yiem ziepc nzaangc jaax liouc cuotv nyei nziaamv bun maanc muotc caux ninh horpc daaih maaih baengh orn. Mienh muoz-doic, naaiv se Ging-Sou nyei waac. Naaiv se Ziouv nyei kuv fienx. Yiem Ko^lo^si 1 zaang 15 mingh taux 20 yiemc. Ziouv Yesu Giduc se haaix dauh yiem mbuo nyei maengc? Zeiz nyei ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Zeiz nyei ninh njiec naaiv baamh gen siev maengc yiem ziepc nzaangc jaax weic njoux mbuo. Zeiz nyei ninh cuotv seix benx baamh mienh, mv baac maiv maaih zuiz. Mv baac maiv daan zoux Njoux Ziouv, zoux baamh mienh. Se gorngv mbuo doqc liuz, mbuo muangx haiz naaiv deix Ging-Sou liuz, mbuo buatc taux Ziouv Yesu se zoux yietc dauh Tin-Hungh, dongh ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Ziouv Yesu se gauh hlo jiex maanc muotc dongh Ziouv zeix daaih nyei. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix lomh nzoih mangc taux Ziouv Yesu nyei fangx zeiv. Mbuo oix lomh nzoih mangc yaac hnamv taux Yesu se dongh haaix dauh yiem mbuo nyei maengc. Weic haaix diuc mbuo oix zuqc sienx kaux ninh? Weic haaix diuc mbuo sienx baamh mienh oix zuqc kaux yaac oix zuqc buoqc zaangc ninh? Hnangv naaic mbuo lomh nzoih caux jienv daaih mangc. Baulo fin-saeng fiev naaiv buonv Ko^lo^si Sou se weic oix bun jiu-baang hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu mv zeiz baamh mienh hnangv, mv baac Ziouv Yesu se gauh hlo jiex maanc muotc, gauh hlo jiex gunv ndaamv-lungh nyei wuov dauh mienv, gauh hlo jiex hiuang orqv wuov dauh, maaih lingc maaih qaqv yiem ndaamv-lungh nyei zienh. Yesu gauh hlo jiex naaiv deix zienh. Weic naaiv, se gorngv mbuo bieqc hnyouv yaac mengh baeqc Ziouv Yesu nyei qaqv nyei hatc maaz, ziouc haih zoux bun mbuo nyei ziangh maengc, haih zoux bun mbuo nyei sienx fim wuonv, maiv zuqc gamh nziex mienv, maiv zuqc gamh nziex Saadaan. Weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hingh jiex Saadaan, Tin-Hungh hingh jiex mienv mi'aqv. Hnangv naaic mbuo maiv zuqc gamh nziex, zeiz nyei fai? Mbuo oix mangc taux Ziouv Yesu Giduc zoux hlo jiex yiem maanc muotc hnangv haaix. Da'yietv, Giduc zeix maanc muotc. Yiem 15 mingh taux 16 Ging-Sou hnangv nor gorngv, Yesu dongh mangc maiv buatc nyei Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Ninh zoux Tin-Hungh nyei Dorn hlo, yaac gauh hlo jiex zeix daaih nyei maanc muotc. Tin-Hungh longc ninh zeix yiem lungh yiem ndau nyei maanc muotc daaih. Maiv gunv mangc duqv buatc nyei fai mangc maiv buatc nyei, yiem ndaamv-lungh zueiz weic nyei, zoux ziouv nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei, Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn zeix maanc muotc daaih yaac zeix daaih weic ninh. Giduc zeix maanc muotc, zoux Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Maaih hnyouv eix leiz, Ging-Sou gorngv zoux Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Tin-Hungh nyei fangx zeiv mbuo mangc maiv buatc, zeiz nyei fai? Weic zuqc Tin-Hungh se lingh wuonh, mbuo mangc maiv buatc. Mv baac mbuo buatc Ziouv Yesu dongh cuotv seix benx baamh mienh, mbuo haih buatc Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Weic zuqc mbuo mangc Yesu se hnangv mangc Tin-Hungh. Mbuo buatc Ziouv Yesu, mbuo sienx Yesu se hnangv mbuo sienx Tin-Hungh. Mbuo buatc Yesu zoux nyei qaqv, Yesu hatc mienv, Yesu zunc mienv zorc baengc, mbuo zuqc buatc Tin-Hungh nyei qaqv yiem Ziouv Yesu nyei maengc, weic zuqc Yesu zoux Tin-Hungh nyei fangx zeiv, zeiz nyei fai? Yiem 16 yiemc gorngv, weic zuqc Tin-Hungh ganh dingc bun ninh nyei Dorn maaih Tin-Hungh ganh nyei fiem-fingx dunh yunh nzengc. Tin-Hungh ganh dingc bun Yesu maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx dunh yunh nzoih nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu cuotv seix benx baamh mienh mv baac maaih Tin-Hungh nyei fiem-fingx dunh yunh nzoih nzengc, maaih Tin-Hungh nyei fangx zeiv weic bun mbuo baamh mienh haih mangc duqv buatc Tin-Hungh. se mangc Ziouv Yesu, bun mbuo baamh mienh haih hluo duqv zuqc Tin-Hungh se hluo Ziouv Yesu, bun mbuo haih sienx Tin-Hungh se sienx kaux Ziouv Yesu. Duqv buatc Ziouv Yesu zoux nyei kuv sic yiem naaiv baamh gen 33 hnyangx nyei ziangh hoc, biux mengh Tin-Hungh nyei fangx zeiv bun mbuo baamh mienh hluo duqv zuqc, nanv duqv haiz, muangx duqv haiz, haih mangc duqv buatc. Naaiv se Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih buatc Tin-Hungh nyei fai? Meih haiz Tin-Hungh nyei fai? Meih duqv seix Tin-Hungh nyei mueix fai? Se gorngv meih duqv haiz Tin-Hungh, duqv buatc Ziouv Yesu, duqv sienx kaux Ziouv Yesu, duqv seix goiv hnyouv sienx Yesu, meih duqv seix Tin-Hungh nyei mueix. Weic zuqc Yesu zeix maanc muotc. Giduc zeix maanc muotc. Weic zuqc Yesu se zoux Tin-Hungh, bun mbuo mangc duqv buatc. Ging-Sou gorngv, yiem naaiv baamh gen maaih mangc duqv buatc nyei caux mangc maiv buatc nyei jauv. Mangc duqv buatc nyei caux mangc maiv buatc nyei Tin-Hungh yaac longc Giduc zeix, fai Yesu Giduc zeix daaih. Mbuo se hnamv mangc gaax, mangc duqv buatc nyei se haaix nyungc? Ndiangx, wuom, haaix nor, koiv, ndau, lungh, mba'hnoi, norqc, saeng-kuv. Naaiv se dongh mbuo mangc duqv buatc nyei zeiz nyei fai? Naaic se Tin-Hungh zeix daaih. Liuz, mienh muoz-doic, se hnamv mangc gaax, se cai gaax, se caux jienv yie gorngv mangc gaax, dongh mbuo mangc maiv buatc nyei ni maaih haaix nyungc? Nziaaux mangc buatc nyei fai? Nziaaux mbuo mangc maiv buatc. Mienv fai Lucifer loz-hnoi, dongh mbuo mangc maiv buatc, mv baac maaih, aengx maaih camv nyei. Ging-Sou gorngv, dongh mangc buatc caux mangc maiv buatc, Giduc zeix daaih. Maiv gunv zoux hlo, gunv naaiv ndaamv-lungh, Tin-Hungh zeix daaih. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo buatc Tin-Hungh, buatc Yesu zoux zeix maanc muotc nyei Ziouv. Weic naaiv mbuo nyei maengc yaac se yiem Ziouv zeix daaih. Fin-mienh dongh mbuo mangc maiv buatc, yaac Ziouv zeix daaih, Ziouv gunv nzengc, zeiz nyei fai? Weic naaiv mbuo cingx daaih buatc Ziouv Yesu Giduc se hlo jiex maanc muotc. Tin-Hungh longc ninh zeix yiem lungh yiem ndau nyei maanc muotc daaih, maiv gunv mangc buatc fai maiv buatc, yiem ndaamv-lungh zueiz weic nyei Ziouv nyei, maaih lingc maaih qaqv nyei Tin-Hungh longc ninh nyei Dorn zeix maanc muotc daaih, yaac zeix daaih weic ninh. Mbuo nyei maengc Ziouv zeix daaih weic ninh. Weic naaiv mbuo yiem baamh gen oix zuqc yiem weic ninh. Yiem 17 yiemc, Giduc yiem ndaangc nyungc-nyungc maanc sic. Giduc zeix maanc muotc, yaac Giduc yiem ndaangc. Eix leiz Giduc se ziangh jienv nyei Ziouv, se zoux Tin-Hungh ziangh jienv nyei Ziouv. Yiem 17 yiemc Ging-Sou gorngv, Ko^lo^si da'yietv zaang 17 yiemc, Yesu yiem ndaangc maanc muotc, yietc zungv yaac bangc ninh maaih yietc nyeic. Yietc zungv bangc ninh, maanc muotc ziangh jienv se bangc ninh, maanc muotc yiem duqv se bangc ninh. Zeiz nyei fai? Meih nyei maengc, yie nyei maengc, lungh ndiev mouz laanh mienh yiem duqv se oix zuqc bangc Tin-Hungh. Maanc muotc maaih yietv maaih nyeic, maiv zong zuqc jaax, mba'hnoi maiv zong zuqc hleix, hleix maiv zong zuqc hlaax. Maaih yietv maaih nyeic nyei cuotv naaic se bangc Tin-Hungh ziangh jienv. Se gorngv maiv bangc Tin-Hungh nor, nyungc-nyungc lunc jienv mingh, zeiz nyei fai? Haih hoic zuqc mbuo nyei maengc. Ih zanc mbuo buatc lungh ndiev waaic jienv mingh, zeiz nyei fai? Borngz nziaaux yaac borngz duqv seix haic, wuom yiem yaac yiem duqv kouv, yiem duqv camv. Ndau dongz yaac dongz duqv kouv haic, zoux bun lungh ndiev goiv yienc ziex nyungc, maanc muotc waaic jienv mingh weic zuqc zuiz nyei jauv. Zuiz bun maanc muotc waaic jienv njiec, mv baac laengz zingh Tin-Hungh, kaux bangc Ziouv Yesu ziangh jienv. Giduc cuotv seix benx baamh mienh weic bun mbuo duqv mangc buatc Tin-Hungh. Weic naaiv Giduc zoux gorn, nyungc-nyungc oix zuqc bangc kaux ninh ziangh jienv. Se gorngv mbuo mangc yiem Yo^han Sou da'yietv zaang da'yietv yiemc mingh taux da'hmz Ging-Sou mbuox mbuo hnangv naaiv gorngv, dongh corc maiv gaengh zeix lungh zeix ndau wuov zanc, Doz naaiv se gorngv taux Ziouv Yesu Giduc. Doz zungv yiem nyei, Doz caux Tin-Hungh yiem yaac dongh Tin-Hungh. Yesu se dongh Tin-Hungh. Zinh ndaangc yiem gorn wuov zanc, Doz caux Tin-Hungh yiem. Naaiv se gorngv taux Yesu. Zinh ndaangc yiem gorn maiv gaengh zeix lungh zeix ndau nyei ziangh hoc, Yesu caux Tin-Hungh yiem tin-dorngh, weic zuqc Yesu se dongh Tin-Hungh. Da'faam yiemc, Tin-Hungh longc ninh zeix cuotv maanc muotc. Maiv maaih yietc nyungc Tin-Hungh maiv longc Doz zeix. Maiv maaih yietc nyungc dongh Tin-Hungh maiv longc Ziouv Yesu Giduc zeix daaih. Doz zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Doz se haaix dauh? Doz se Giduc fai Ziouv Yesu. Ziouv Yesu zoux ziangh maengc nyei gorn-nyuonh. Weic naaiv nyungc-nyungc maengc se yiem Ziouv daaih. Naaiv nyungc maengc dorh njang daaih ziux baamh mienh. Njang ziux bieqc hmuangx nyei dorngx, hmuangx yaac maiv haih hingh njang. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh bun bieqc taux mbuo lungh ndiev, yiem hmuangx nyei guoqv duqv buatc njang. Hmuangx maiv haih hingh njang. Saadaan mienv maiv haih hingh Ziouv Yesu Giduc. Weic naaiv mbuo buatc taux Yesu yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, Yesu tengx bungx nqoi mienh dongh zuqc mienv hoic, zuqc mienv nduov nyei mienh, zuqc baengc hoic nyei mienh. Yesu zorc longx nzengc, zunh mienv biaux nzengc. Mienv maiv haih hingh, hmuangx maiv haih hingh Ziouv Yesu Giduc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, fih hnangv nyei, Ziouv Yesu nyei njang bieqc taux meih nyei hnyouv, ziux taux meih nyei lingh wuonh, bun meih duqv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Hmuangx maiv haih hingh njang, njang duqv hingh jiex, njang yaac ziangh jienv. Weic naaiv mbuo buatc taux Yesu Giduc se Tin-Hungh nyei Doz, se dongh yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh, zeix cuotv nyungc-nyungc. Ninh yaac yiem ndaangc nyungc-nyungc, yiem ndaangc mbuo cuotv seix, yiem ndaangc baamh gen zeix cuotv, weic zuqc Ziouv se dongh Tin-Hungh, Giduc se zoux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic, meih sienx nyei fai? Gorngv Ziouv Yesu Giduc se zoux Tin-Hungh yiem meih nyei maengc. Da'faam, Giduc zoux jiu-baang nyei m'nqorngv fai zoux mbuo nyei Ziouv. Ko^lo^si 1 zaang 18 mingh taux 20 Ging-Sou gorngv, ninh zoux sin nyei m'nqorngv, se dongh jiu-baang nyei m'nqorngv, yaac zoux gorn bun sin ziangh jienv. Ninh dongh daic mingh aengx nangh daaih nyei daauh dauh, weic bun ninh yiem maanc muotc zoux da'yietv. Yesu zoux gorn, zoux da'yietv, zoux sin nyei m'nqorngv, zoux jiu-baang nyei m'nqorngv. Weic naaiv zoux gorn bun jiu-baang ziangh jienv. Meih nyei maengc caux yie nyei maengc, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei maengc, duqv ziangh jienv se yiem Ziouv Yesu Giduc nyei maengc, dongh ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo, maiv zeiz? Ninh siev ninh nyei maengc weic bun meih caux yie duqv ziangh jienv. Ninh longc ninh nyei maengc, longc ninh nyei nziaamv zuoqc meih caux yie nzuonx daaih, benx ninh nyei naamh nyouz. Ninh longc ninh nyei maengc tiuv mbuo nyei maengc. Zien-zien mbuo horpc zuqc daic ndortv deic nyuoqc, mv baac Yesu laengz daic div mbuo nyei zuiz, laengz daic div mbuo nyei maengc, ziouc zuoqc mbuo nzuonx daaih. Yesu zoux gorn daic mingh aengx nangh daaih ziangh jienv nyei Tin-Hungh, bun meih caux yie dongh sienx ninh nyei mienh maaih hnoi mbuo aengx duqv nangh daaih. E^fe^so 1 zaang 22 mingh taux 23 gorngv, Tin-Hungh yaac zorqv maanc muotc hietv Giduc nyei zaux-ndiev, paaiv ninh zoux jiu-baang nyei m'nqorngv, gunv jiu-baang nyei nyungc-nyungc. Jiu-baang se Giduc nyei sin yaac zoux bun Giduc dunh yunh nzengc. Giduc se dongh bun nyungc-nyungc dunh yunh nzengc wuov dauh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Tin-Hungh longc Giduc bun maanc muotc caux ninh horpc hnyouv, ziouc maaih baengh orn. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun taux mbuo mouz laanh mienh. Lomaa Sou 5 zaang 18 yiemc Ging-Sou gorngv, Hnangv naaic, laaix nduqc laanh mienh baamz nzunc zuiz, zuangx mienh zuqc dingc zuiz. Fih hnangv nyei, laaix nduqc laanh mienh zoux nzunc kuv sic ziouc bun yietc zungv mienh benx bungx nqoi nyei mienh duqv ziangh jienv. Naaiv se kaux Ziouv Yesu nduqc laanh mienh duqv caux Tin-Hungh ziangh jienv. Naaiv se jiu-baang, Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. 1 Ko^lin^to 15 zaang 22 yiemc yaac mbuox mbuo taux naaiv norm dorngx. 1 Ko^lin^to 15 zaang 22 yiemc Ging-Sou gorngv, Maanc mienh hnangv haaix nor laaix juangc Aa^ndam zuqc daic, mienh yaac hnangv wuov nor weic caux Giduc juangc maengc oix duqv nangh daaih. Meih caux yie weic caux Yesu juangc maengc duqv nangh daaih. Weic naaiv Giduc zoux mbuo nyei m'nqorngv, zoux mbuo nyei Ziouv, zoux jiu-baang nyei Ziouv, gunv yaac dorh jiu-baang, dorh mbuo nyei maengc. Mienh muoz-doic, meih a'hneiv bun Ziouv Yesu Giduc zoux hlo jiex yiem meih nyei maengc fai? Meih a'hneiv bun Yesu zoux Tin-Hungh yiem meih nyei maengc fai? Maiv zeiz kungx zipv Yesu zoux Njoux Ziouv, njoux meih, tengx meih hnangv, mv baac maiv kangv bun Ziouv Yesu gunv meih nyei maengc. Maaih ziex dauh mienh muoz-doic sienx liuz Yesu duqv yietc liuz nyei maengc, mv baac maiv kangv bun Yesu zoux Ziouv gunv. Ganh oix gunv ganh nyei maengc, ganh oix zoux hnyouv ei ganh nyei hnyouv, maiv kangv bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc. Naaic se maiv zeiz, se maiv horpc Ging-Sou njaaux nyei waac. Ging-Sou oix meih caux yie zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Maiv daan zipv ninh benx mbuo nyei Njoux Ziouv hnangv, mbuo yaac oix zuqc zipv Yesu zoux mbuo nyei Tin-Hungh, zipv Yesu zoux mbuo nyei Ziouv, gunv mbuo nyei maengc, dorh mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen seix zaangc nyei ziangh hoc. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv yiem naaiv baamh gen orqv haic nyei ziangh hoc naaiv, oix zuqc maaih Yesu zoux mbuo nyei Ziouv gunv jienv dorh mbuo. Ging-Sou gorngv Giduc zoux jiu-baang nyei m'nqorngv. Giduc zoux meih nyei m'nqorngv, zoux yie nyei m'nqorngv, zoux meih nyei Ziouv caux yie nyei Ziouv. Mbuo cingx daaih haih zoux duqv horpc, haih yangh duqv horpc Tin-Hungh nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo dauh dauh mienh muoz-doic a'hneiv bun Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Ziouv, zoux mbuo nyei Tin-Hungh, dorh mbuo nyei maengc. Maiv gunv oix mingh haaix, oix zoux haaix nyungc, oix gorngv haaix nyungc, tov Tin-Hungh tengx mbuo haih zuotc, haih ei, yaac bun Tin-Hungh dorh mbuo nyei maengc. Ko^lo^si 1 zaang 20 gorngv, yaac longc ninh bun maanc muotc caux ninh horpc hnyouv. Maiv gunv yiem lungh yiem ndau nyei, ninh longc ninh nyei Dorn yiem ziepc nzaangc jaax liouh cuotv nyei nziaamv bun maanc muotc caux ninh horpc daaih maaih baengh orn. Se gorngv ih hnoi mbuo caux Tin-Hungh horpc nor, caux Ziouv Yesu Giduc horpc nor, mbuo nyei maengc ziouc maaih baengh orn. Weic haaix diuc mbuo baamh mienh maiv maaih baengh orn? Se weic zuqc mbuo baamh mienh maiv duqv caux Tin-Hungh jiu tong. Weic zuqc mbuo baamh mienh leih go Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo baamh mienh maiv kangv muangx Ging-Sou nyei waac, maiv kangv goiv hnyouv zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, maiv kangv bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo nyei maengc cingx daaih maiv maaih baengh orn, zuqc mienv hoic, zuqc Saadaan hoic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih haiz meih nyei maengc maaih baengh orn nyei fai? Meih oix duqv Ziouv nyei baengh orn fai? Se gorngv hnangv naaic oix nor, meih oix zuqc koi hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Meih oix zuqc bun Tin-Hungh zoux Ziouv gunv meih nyei maengc, meih ziouc maaih baengh orn. Naaiv se Ziouv laengz nyei waac. Ging-Sou ganh gorngv, ninh longc ninh nyei Dorn yiem ziepc nzaangc jaax liouh cuotv nyei nziaamv bun maanc muotc caux ninh horpc daaih maaih baengh orn. Longc Yesu nyei nziaamv bun maanc muotc, bun meih nyei maengc, bun yie nyei maengc caux Yesu maaih baengh orn. Naaiv se yiem Ziouv Yesu Giduc daaih. Maiv zeiz yiem meih hoqc kauv sou yiem horqc dorngh maiv haih maaih baengh orn. Maiv zeiz wuonh zaang dongh meih lorz yiem naaiv baamh gen fai zinh nyaanh dongh mbuo qiemx longc yiem naaiv baamh gen bun meih maaih dangh baav baengh orn, mv baac mv zeiz yietc liuz nyei baengh orn. Meih haih njien-youh, haih cangx hleix, haih a'hneiv, maaih zinh maaih nyaanh longc, maaih baamh gen nyei njien-youh, mv baac naaic se dangh baav hnangv. Nyaanh nzengc nyei ziangh hoc, nzauh, kuonx hnyouv. Mbuo jangx duqv dorn-faix dingx laaih mingh nyei waac-beiv fai? Dongh Yesu gorngv nyei waac-beiv. Naaic se nuqv gorngv taux baamh mienh nyei maengc, dongh leih go Tin-Hungh nyei ziangh hoc, nyaanh nzengc nyei ziangh hoc, maiv maaih baengh orn, doic yaac dingx laaih, cingx daaih oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv meih nyei maengc maiv maaih baengh orn nor, Tin-Hungh mbuox meih, zien baengh orn se yiem Ziouv Yesu Giduc. Meih oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Meih oix zuqc kaux bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv, liouc cuotv nyei nziaamv, tengx meih horpc hnyouv caux Tin-Hungh nor, meih ziouc maaih baengh orn, weic zuqc mbuo yiem gorn, yiem gorn se Tin-Hungh zeix mbuo daaih. Yesu Giduc ganh zeix mbuo nyei maengc daaih, liuz mbuo gunv zoux gunv leih go Tin-Hungh. Liuz ih zanc Tin-Hungh oix njoux mbuo, oix tengx mbuo haih maaih baengh orn se oix zuqc nzuonx daaih caux Ziouv horpc hnyouv. Tin-Hungh liepc jiu-baang, zuoqc jiu-baang nzuonx daaih, longc jiu-baang biux mengh Tin-Hungh nyei hnamv yiem ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. Weic naaiv ih jaax hnoi maaih jiu-baang weic bun mbuo baamh mienh duqv caux Ziouv jiu tong, duqv zaangc Ziouv, ceng Ziouv, taaih Ziouv. Giduc zoux jiu-baang nyei m'nqorngv. Tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo ih hnoi. Mienh muoz-doic aac, maaih haaix dauh nyei fai, dongh meih nyei maengc maaih kuonx hnyouv nyei jauv camv, maaih you nzauh nyei jauv camv, yietc liuz maiv haih maaih baengh orn, zuqc Saadaan gunv fai hoic, zuqc baamh gen nyei jauv guaax, zoux bun mbuo guaax hnyouv maiv maaih baengh orn. Mienh muoz-doic aac, maiv gunv mbuo mingh lorz haaix nyungc za'eix, lorz haaix dauh tengx mv baac dangh baav hnangv, maiv haih duqv yietc liuz nyei baengh orn. Weic zuqc mbuo baamh mienh maiv haih maaih zien baengh orn. Zien baengh orn se yiem Ziouv Yesu Giduc daaih. Zien baengh orn se yiem Ziouv Yesu, dongh mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Naaic se zien baengh orn. Mienh muoz-doic aac, Yesu yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mietc nzengc ninh mbuo, bun i bung caux Tin-Hungh horpc hnyouv, ziouc benx yietc fingx. Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen se weic meih caux yie duqv nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Weic naaiv ih hnoi maaih haaix dauh dongh muangx haiz liuz naaiv deix kuv fienx, oix nzuonx daaih caux Ziouv horpc hnyouv, oix maaih Ziouv nyei baengh orn nor, meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Oix zuqc kaux bangc Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv, zuoqc mbuo nzuonx daaih hnangv Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac. Mienh muoz-doic aac, naaiv se porv mengh Ging-Sou nyei zien leiz. Naaiv se ih hnoi nyei zien leiz. Naaiv se ih hnoi Ging-Sou njaaux mbuo nyei waac, dongh mbuo caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv. Tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz dongh muangx haiz naaiv deix kuv fienx, maiv bun yietc dauh muangx liuz corc maiv maaih Tin-Hungh nyei baengh orn, corc maiv gaengh duqv zipv Ziouv Yesu zoux Njoux Ziouv. Oix bun dauh dauh hiuv dingc Tin-Hungh nyei qaqv. Ziouv Yesu zeix maanc muotc. Ziouv Yesu Giduc yiem ndaangc nyungc-nyungc. Ziouv Yesu Giduc zoux jiu-baang nyei m'nqorngv, zoux mbuo nyei Ziouv, weic zuqc Ziouv Yesu Giduc se zoux Tin-Hungh, dongh mbuo horpc zuqc taaih, horpc zuqc zaangc, horpc zuqc baaix. Maaih haaix dauh nyei fai, dongh oix goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, dongh oix nzuonx daaih zipv Ziouv nyei baengh orn, meih oix zuqc yiem hnyouv daux gaux, yiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh. Yie oix lengc jeiv nyei daux gaux weic meih, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Mbuo longc ziangh hoc caux Tin-Hungh gorngv waac jiu tong. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Laengz zingh Ziouv Ging-Sou nyei waac maaih qaqv yaac maaih hatc maaz. Ging-Sou mv zeiz baamh mienh fiev daaih nyei waac, mv baac benx Tin-Hungh ganh longc mienh fiev daaih nyei waac, benx Ziouv oix njaaux bun yie mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi yie mbuo caux jienv hoqc hiuv naaiv deix Ziouv nyei zien leiz. Tov Ziouv duqv zipv njang-laangc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Tov taaih Ziouv Yesu Giduc zoux Tin-Hungh, bun Ziouv zoux Tin-Hungh gunv yie mbuo dauh dauh mienh nyei maengc. Meih yiem ndaangc maanc muotc, meih ganh zeix maanc muotc daaih, weic zuqc meih se maaih qaqv maaih hatc maaz, dongh mbuo mangc duqv buatc caux mangc maiv buatc nyei yietc zungv yiem naaiv baamh gen, yiem guaax tin-dorngh, yiem yiemh gen, se Ziouv ganh zeix daaih. Tov Ziouv korv-lienh tengx yie mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc nyei nziaamv maaih baengh orn. Ziouv Tin-Hungh aac, muangx haiz yie mbuo dauh dauh mienh daux gaux nyei waac. Tov meih korv-lienh tengx ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, yie lengc jeiv daux gaux weic ninh mbuo, ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, bun ninh mbuo zieqv duqv Ziouv se hnamv ninh mbuo, Ziouv korv-lienh ninh mbuo, bun Ziouv nyei baengh orn liouc bieqc taux ninh mbuo nyei hnyouv lingh wuonh, bun ninh mbuo za'gengh zipv Ziouv nyei zien baengh orn, maiv zeiz baamh gen bun nyei baengh orn dangh baav hnangv, mv baac maiv zeiz yietc liuz. Mv baac tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh, bun ninh mbuo za'gengh maaih Yesu yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Se gorngv haaix dauh maaih Ziouv Yesu Giduc yiem ninh mbuo nyei maengc nor, ninh mbuo nyei maengc za'gengh maaih zien baengh orn, dongh ziangh jienv yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Ih hnoi tov Ziouv korv-lienh tengx dauh dauh mienh muoz-doic. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, laengz zingh yietc zungv guangc jienv ziangh hoc muangx Ging-Sou yiem dienx taaih orqc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yaac caux mbuo dongh yiem, dorh mbuo dauh dauh nyei ziangh maengc, bun mbuo maaih Ziouv nyei zien baengh orn, bun mbuo taaih Ziouv Yesu Giduc zoux mbuo nyei Tin-Hungh, bun ninh gunv dorh mbuo nyei ziangh maengc oc. Hnangv naaiv gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuoqc naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.